Ithini nalento? Leyo imfihlelo yobomu. Umhlobo wenene FM uyakumema phulaphuli ukuba usondele uphulaphule uchungechunge lomdlalo wethu othi Ithini nalento? Leyo imfihlelo yobomu. Lo mdlalo siubhalelwe nguSonwabo Yawa noBomikazi Ngcube waza walungiselela usasazo kumagumbo sasazo omhlobo wenene FM eBhayi. Nguthozamile Sethozi Nyakatya, uNtombe Themba Thofizichu noPhumelela Mzileni. Khawuphulaphule mhlobo. Imoto kavuyo nje le isamise pha kwabo. Akabuyela ngamonti naye ngumvulo nje namhlanje. Ingaba kuqhubeka ntoni bethu? Kungathi kanti ichithakele lo ndlwana kaThekwano yomendo kwaze kwaphela nalomsebenzi wakhe wamabhongo. Ya. Sokhe sibone ba iza kuphelela phi yona lo motwanyana yakhe. Khamenza abuya ngakokuchayela make ndiye pha kuye kwaye ufuna ufika unokwakhe sekhona engekayi emsebenzini. Ndifuna ukumhleka kakuhle ngalommendo wabumini ovele wathi shwako kwenkungu. Ya, ngizawufika pha ngezenzo zobona umntwana ndibe ngapha ndisenge indaba ezi khona azawuhlala njani imani klavezi inyawo nomntwana. Hey, Yena. hey. Molweni wethu nokwakha. Molo, uthanda intoni kwasekuseni kangaka? Hayi wethu ndizobona intombi yasemaXesibeni. Hey, Andizanga kuwe novuyo tu hayi hayi. uzulumke Thandi. Ungalahla imbo yakho ngophoyiyani soba sele uphapha nozimi nje ufika izolo. Ulahla abantu ekudala uhlala nabo apha. Hayi suka wethu, nditsalwa yiyo nami benitshaye lapha kwami. Ngathi xa ndibona imoto ndavuya manyu kuba lo bensenisithi hayi ahambile ndingabonanga. Hey, ngenzile bona nje uba uzobabona kwangomgqibelo kodwa ndikwazanga mani kuba oko ndixakekile ngomgqibelo ngabantwana bebhola. Ndaza ke izolo ndabona ba hayi mandiyele kwaChemist mntakaba wemngcwabeni. Ndabuya late ndidinwe ndimfe. Shame man. Yewethu umfazi ndini uphi yena uvuyo kuba nansi imoto iphandle nje. Hayi ushila imoto usafika apha edolophini wethu. Kukho into ayozenza ngokukhawuleza. Fanele ubusendlini lebuyayo kodwa noko Yini Nkosi yami. Hey, kodwa liyinyaniso elithi ungamkhupha umuntu kwindawo yakhe kodwa soze uyikhuphe yona kuye. Uthetha njani ngokuthanda? Hayi man nokwakha njani man uvuyo ahambe ngetaxi kodwa iyo le imoto ngaphandle. Yakho nto thi. Ingathi kanti uvuyo lo umohlule nyani umsi wade wakhalala. Hayi Thandi. Hayi ke phofa na kumgxeka apho nokwakha mntakaba. Ngoba Hey, kubani ke nyani man umuntu obengayimela lambhanco yalandawo endele kuyo lo mntwana. Yu, hayi sana, zange ndakhe ndayibona indawo esesemva ngolwahlobo nokwakhe ebomini bami. Yayikhe yaphi imani into yokuba emva kwale minyaka ingaka kube kusakho indawo enje ekungekho namanzi lacocekileyo tu okusela. Hey, hayi semva la ndawo yasendakena nabhongo yayo tu. Hayi ke andisathethi ngombani akuthembisi noba bayaze bawufumane nakakade. Tyhini Nkosi yami uyazi ba nathi nozuko sincede abo banentsiba zokufakela izisola zethu abanye ke bona hayi bayazibona mntakabawo ndithi nalaceba wabo ulibele kukuphuca edlala ngabantu engazisi inkonzo ebantwini kodwa imali ikhona urhulumente uyikhuphile banjani abantu. Thandi. Thandi. Uthe apho uzobona uzimi. Ewe sisi Mthathe sinahanga uyayihleli uDadeboyise wakhe uDzinini pha ebhedini kudala evukile khwazi. Hayi mina ke ngiselungisela ukuya emsebenzini ngoku. All right. Sini. Iza nozimi sisi ngapha ukho lo mama ufuna ukumbona. Yu akake mkhulu boytuna wathi ukawali khaphayilele wadikhumbuza unyithe mkhulu wakhe ilo titi hello no itopo ito ukutyisa
Ngantoni nuvuyo kulaa muntu watsho ngezindlela ezingakanana? Ngqongqo, elikwekwe nje umama umfuthu ebani wena Tiki? Uthandi. Umgqibeleni nikhona utamkhulu wakho? Yoyoyo, naye umakhulu uthandi kudala wamgqibeloko wamshiya le kulama wakho wena usiyomphucula ngokumfakela umbane yena. Yenana, andithi ngoku yena utamkhulu ulayita yedwa kodwa abanye abantu basenkolonkoloza kumnyama. Ngqongqo, noponyo ngqongqo. Kodwa ke akasabulela utamkhulu wakho nana simphucule kangaka. Andithi Titi, phano, ngqongqo. Inqenqenqe, wow, hey. Ino ube noba nobele kanti le ntombi? Hello mnana. Hello ninitha. Ngqongqo, undwendele umakhulu wena? Hello. Akasekho umkhulu nokwakha lo mntwana ufuze bani? Ubunina akho abalicwecwe zalwa nje. Khona intoni walapha kungumvulo nje namhlanje? Okanye kasasebenzi uvuyo na wavukela edolophini? Kanye nisasebenza noZulu. Andibhadlanga mna kanti nokwakho uba ndingaye kumsebenzi onemali kangaka. Hayi kaloku umna ndive kusithiwa uZuku ebeyedwa maxesha bengile game wabuya nengakanani imali wade waphusa isinosoko 2000 rand yongo uba yozithengela iswekile. Wawukhe wayivaphi imani Ithandi iswekile ye 2000 rand? Kodwa nokwakha ngiyazithanda indaba zabantu zincane. Hayi ke sisi, sisaqhubeka noZuku nebhizinesi yethu and akukho kwangxaki phakathi kwethu. Xa nisaqhubeka yintoni Ithandi le imenze uZuku hamba yedwa? Wathi xa ebuya akakunika nesente emdaka wasuka wapha umakhulu wakhe 2000 yonke. Suka wethu ina sapha manje lirebhelele lo mzukulwana wakho libi ngathi liyakhala kodwa liyahleka. Right Wohlukane nami noZuku kuba sisaqhubeka sisebenza kunye. Qha mna bendisaxakeke zezami ukuzahambe yedwa. Thanda gqithi into zabantu. Ukuba ungafumani nesenti le Thandi kwibhizinesi yenu usuke Iyakufuna. kuyophiwa usisinoseka imali Iyakufuna na. hamba Jojo ukuqabula uZuku ufumene intanga yakho. Sala ukhulisa lo mzukulwana wakho ngawukhulela ekhaya kuba uninegxothiwe emendweni. Uyabona wena usenza usibona sitye babafam kwakho noZuku ulibele ukuhleka into ongayaziyo nje. Uzayibona. Kanti Tete ubuya nini umama? Hey, andimazi nami ubona nje mabhatela kuba kaloku uhamba kwakhe ebebuquba ezabuya kwangoku and bethe uza kubuya khawuleza. And uyandilibazisa nami kuba kukhona apho kufuneka ndithethe khona before uthu. Maybe usendleleni xa ebethe uzawukhawuleza abuye. Nokontombam bekufanele ukuba sebuyile ngoku lide lixesha ehambile and andikwazi ukusiya nje apha. Kuza kufuneka into yokuba ndimzamele umuntu ozokumncedisa xa ndingekho ukuze xa efuna ukuhamba kusale yena apha so that nami ndizokwazi ukwenza into zami. Eish, ndiphelele nazo ii-bundles apha. Bendicimba mhlawumbi ndizawutshekisha ii-email zam noFacebook. Ngoku bendizixelele uba ndizawusebenzisa le laptop yakhe. Hayi wethu mani masimlinde mandaba. Maybe angangena nanini na ngoku. Ndishiya lixesha Tete kuba kukhona ezinye izinto efuneka ndizithumele somewhere. Please Tete ndicela uba ndiboleka le yakho i-laptop. Hayi khona uyabona le mabhatela nditsho kwayena unolfefa akasondeli kwawo kusondela kuyo kule yami laptop. Ngoba Tete please man andizogqibela i-airtime yakho ndiyiphethe imodem yam. Imodem etheni naleyo? Ke kuba kudala ndiyenzile phaya kulaa khompyutha kamanci. Qha ingxaki yintoni ke ngoku? Qha ifuna ipassword. Khatsho ke wena ubuyishiyele ntoni yakho i-laptop kodwa uyazazi ukuba una airtime efonini yakho? Kaloku Tete bendithembe ukusebenzisa i-desktop kamanci. Okay ke ndicela ukufaka le flash yam apho kule yakho. Le flash? Please Tete. Hayi khona ntombam andizukwazi ukunika le laptop yam kuba kaloku kukho izinto eziconfidential zecawa apha and ndoyikisela ke nezi-USB zenu ufika zigcwele ivirus kwezingoma zenu kuthiwa ziyitsala emoyeni ke loo virus. Wena yiya phaa kuZuko umcela akuboleke ilaptop yakhe qha. Hayi Tete ndixelela indumamnci kuba ndiye kulowo. Yintoni nizalana nje noZuko umoyika ntoni? Ndiyamonqeni ingathi uyaphapha and andiqondi ukuba uluhlobo lwabantu endingasocializa nayo. Akanayo kwanto kuZuko Thembi
unobubele kwaye uyayithanda ifamily yakhe. Ndimbonile ke ngoku ebese kwatata umdala ngeweekend ukuba unabo ubele. Awunguzuko Qha andiyithandi laa lingo yakhe. Yho. Iyandidika mna dede ukubone. Hayi suka man. Kaloku wena ntombam, kanti ke tana ubeza kunceda nakwezi documents zakho zikule USB yakho. Nyani? Ewe akuhlinele yona. Kaloku yena uyaphinda abe nguchwepheshe kwezi zinto zevirus. Ngaba unayo ke internet kule laptop yakhe because andifuni ukube ndihamba ndifake imodem yam naphina. Akasoze ngabi nazo zonke uzuko. Ndiyamazi kaloku. Uyazazi izinto ude athi xa eziteketize enconwele yabona ngimavula uvaliwe. The jack of all trades. Uvakale ngumuntu ohlekisayo dede. Ndingathanda ukumazi ngcono. Ngokuba nje intoni mabhatela. Thona khona akudanga. Ndiyibonile imoto ingena. Ukhona. Abe uyephi ke ngokuzuko kuba nansi imoto yakhe ikhona enasendlini akuvalwanga. Yho, lonto utixene gate kuba ngendingena. Umhlamba ukhona qha abe ulele. Andinayo nenamba yakhe, benisa kumfonela. Hayi, ngcono ndijike ndiyolinda kumanci, ayikho enye indlela. And then kubani ke uklana patazana sistatue gate kazuko. Andifuna ukuqalwa kaloku mna kuzuko wami ndazicholela ndamphucula kungekho umuntu ufuna besethu uyadelela. Kungenzeka ukuba ke engakhanga ndiphela imali yaseMount Olive uyiphela nopatazana. Kuthi kanti ndiphoxa ithethe utyhatyiwe nje kumsele kuphaphe nalona ungcondwana umiphaya. Uza kundazi ke sana endikhanye teaspoon nje. Ufane wanibaleka. Nankwesiza nganene ukucacela usisi uyandazi nendimlu ngamaziyo. Hello. Bengicela ukubuza ukuba khange umbone uzuko. Kutshixiwe egate kodwa umnyango wendlu uvuliwe and kudlala nomusic. Ndimgqibele khona kodwa yena. Ewethu, ufuna uzuko xa ungubani wena qala. Khona yintoni manje kudibanisa nozuko kakade uthi umazi nokuba ukhona? Sorry. Nyori wantoni? Uvakala nje kwalapha ekuthethweni uba ungomnye wala model sis bazicingelayo. Ufike besijongele phansi thina abantwana basezilalini. Balibale ke phofu ba nathi sifuna kwezi zikolo zabo. Ndithe sisi umfuna ntoni uzuko? Sisi ingathi ngowuthetha ubuye nganeno uyeva. Andizelanga leyo ndicingela kuyo mna. Uzuko siyazalana. Uzalana nozuko kanti nawe? Uxolo mani, nami ndizalana naye. Ndingichuma mna nodadebo akhona. Nandi nguThemakazi ifirstborn katata uMlamli nomama uNancy. Ndiyavuya ukwazi uchuma. Sana, watsho wafana ke ngokunomama uNancy. Angisavuya ukubona umntase mani. Wow. Nami ndiyavuya girl. Khawusha mntase mani. Niphila njani mani apha? Njani? Kuyabhora. Bekubhetele ngoba bekhumama ebelapha. Bendisixakekisa pha etavern enjoy abantu bakhe. Uyak-enjoy uhlala etavern nyanyani mntase? Mntase. Nasekhaya kaloku kunetavern, masiye khona mani uzak-enjoya girl. Yiza sibe phaya mntase. Nyani mntase? Like now. Ubufuna uqala ufonela uzuko qala umxela ukuba ubumfuna? Makame girl, ndiza kuphinda ndimbone. Ibengabalekanga nale nto bendimfunela yona. Let's go girl. Olethi kawenza manje ufake ngoba iduma niyozihlama. Hayi suko, hayi awusuvatywa lapha kumtyhini. Yini le ndiyipikilini yakho kakade uba ungandivusa ekuseni ngohlobo mani. Undivusela utywala nokwenza. Khona ubona uba ndikavula etavern suko. Hayi mani mandingaqheleki intwana ndini, mandingaqheleki suko. Ekuseni apha khona. Shini umuntu onotheni lo mani wena usanxibe saskipa samabhokobhoko usinxibe sarade exa ebetha iScotland ngo-34-16. Uyabona Khumisa. Hayi sana. Esi skip ngiseza kusinxiba singcole siso. Hayi suko. Kuba iSpringboks ziseza kuwina zonke imatches zayo zikwazile ukubetha iScotland for the first time kwi-rugby list. Ngamakhwapha bendawo. Hey Zuko, jonga sana adlalile amabhokobhoko Khumisa. Soze mna ndilibala unyawo lukaPaulard alisebenzisileyo ukori penalty ezimbini. Usuka ku-23 goals athi 26 kweyokuqala. Ze kweyesibini athi 26-29 sana Khumisa, uyibonile nje la striker Brian Habana. Jonga. Uthe ifumana nje ibhola wabetyhudisa phakathi kwalo double bagger eScotland. Ukori try yakhe ye-61 i-international. Hayi sana. Hayi yenye igame le. Mna ndichazwa yi-man of the match man. Lina 22 years old man. Udiyahe. Yena kanye. Loo nto ke yathi bantwana bam singene zwapha Kwikota final, jonga kwaye
ijiki esuko ayadlala amabhokobhoko andinamona ithi loo nto abashwe. Obuphulaphula uchungechunge lomdlalo wethu othi ithini nalento. Leyo yimfihlelo yobomi. Naba abadlali bethu nokwakha udlalwa nguzukiswa Cakucaku, Thandiyena nokukhanya Bhula, kanti umlamli udlalwa nguMelikhaya Bhudaza, intombi yakhe uThembakazi linganiswa nguKhanyisa Mary Ann Sidwanda, Chuma noSipho Sombani, uzuko ngu-Ondela Stempa. Masibuye sibe kunye kwakhona mphulaphuli kwixesha elizayo. Kamnandi. Lo ngumdlalo olibali elingoyamanga nelingasekelezwanga ntweni nongenasikweko onjongo zawo zikukufundisa, ukonwabisa nokunika ulwazi ngokusingqongileyo. Ubhalwe nguSonwabo Yawa noBumikazi Ncube.